Selâm aleyküm! Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bugün, noyabrniñ 22-si, iş aftasınıñ ortası, çarşenbe. Ve keliñiz bu künümizni beraberlikte yüzümizde tebessüm ile başlayıq. Bugün bizler programmamız devamında, ürmetli seyirciler, elbette ki, keçenleri, yani tünevin, hususan yüz bergen soñki tintüvler aqqında muzakerelerni yürsetecekmiz. Bunen de beraberlikte bizim studiyamızğa Skype vastası ile, telefon vastası ile Qırımdan vatandaşlarımız bağlanması planlaştırıla. Şunı qayd etmege ister edim ki, siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon nomerasını er daim köstere. Bu telefon nomerası vastası ile bizlerge telefon açmağa imkânıñız bardır, 0 73 419 41 58. Skype adresimizge de dostluqqa qoşula bilesiñiz. Skype adresimiz, atr noqta TV, anda da dostluqqa qoşulıñız ve soñki haberlerniñ muzakerelerni bu studiyada beraberlikte kerçekleştire bilemiz. Ve daa bir mevzunı bugün muzakere etemiz. Tünevin bizim studiyamızda yaşlar teşrif buyurğan edi. Bugün biz daa faal yaşlarnı, faal saada çalışqan yaşlarnı da davet ettik. Bizim studiyamızda bugün bir çoq qırımtatarlar, qırımtatar yaşları teşrif buyuracaqlar. İşte, olardan evel, ürmetli dostlarım, elbette ki, adet üzre künniñ tarihına keçmege teklif etem. 1604 senesi, 26 yaşındaki İspaniya qıralı kamin yanında yuqlap qalıp yuqlap qalğan ve neticede yanğan. Qayd etmeli ki, iqtidar onıñ elinde olğanda o sarayında tahmin etilmeycek qadar etiketni mükemmelleştirdi ki, atta çalışanları kürsüni çeke bilecek mahsus grantnı, yani bu mahsus insannı tapıp olamağanlar. Böyleliknen, kürsüni iç kimse çekmege teşebbüs etmedi ki, bile ediler, eger Granttan ğayrı başqa birisi qıralnıñ kürsüsine toqunsa, bu insannıñ kellesi ketecek. İşte, iqtidar insanlarnı nasıl etip nefüske boğğanını ve nefüske yeñilgenini ve onıñ soñu ne qadar felâket olğanını daa bir kere, ürmetli dostlarım, bu adise, 1604 senesi, noyabrniñ 22-sinde yüz bergen adise bizlerge köstere. Şu, bu, bugün asılında mına çoq böyle adiseler belli ve çoq büyük adiseler olmadı, lâkin olar sırasında bir adise pek müim mence ve onı qayd etmege kerek, 1963 senesi Dalleste Amerika prezidenti Con Kennedi öldürildi. O, Amerikanıñ otuz beşinci prezidenti edi. O, ömür arqadaşı Jaklinnen arabada Ketkende snayper ateş açtı. Qurşun Kennediniñ başına kelip, onı o yerde de öldürdi. On ay devamında ABD-niñ Yuqarı mahkeme taqiqatı devam etti. Olar qatilniñ Li Harvey Oswald olğanını belgilediler. İçtimaiy soravlar kösterdi ki, Amerikanıñ 70% sakinleri bu cinayet versiyasına inanmay. Bazıları ayta ki, bunı Amerikanıñ mahsus hızmetleri yaptı, yani Con Kennedini öldürdi. Qayd etmeli ki, Kennediniñ cinayetinde yekâne qabaatlı olğan Harvey Oswald politsiya tarafından yaqalanğan edi. Lâkin, meraqlısı şunda ki, endi noyabrniñ 24-ünde, eki künden soñ belli olmağan şahıs tarafından O, öldürildi. Böyleliknen, Con Kennedini kim öldürgeni ale da bu künge qadar belli degildir. İşte, umumen alğanda, tarihta eñ müim adiseler bundan ibarettir. Men ise, elbette ki, bizim tarihımıznı yapqan ve tarihımızda şimdi bir çoq meraqlı yüz bergen adiselerni muzakere etmege teklif etem, çünki endi haberlerge Keçemiz. Cesürler ile birlikte Ukrainada eñ büyük aq qoruyıcı kampaniya mektup yazuv marafonına başladı. Kampaniyada eki yüzden ziyade memleket endi iştirak etmekte. Marafon iştirakçileri insanlarnı çeşit memleketlerde taqip etilgen. etilgen aq qoruyıcılarına qol tutmağa çağıralar. Ukrainada Emir-Usein Kuku işi eñ esaslılardan birisidir. Qırımtatar faali 2016 senesi Qırımda işğalci akimiyeti tarafından qabaatsız apiske qapatılğan. Emir-Useinni Qırım işğali ve qırımtatar faalleriniñ cepnen ğayıp olması pervasız qaldırmağanı sebebinden insan aqlarını qorçalağan Qırım kontakt gruppası na qoşuldı. Emir-Usein Kukunıñ faalligine işğalciler lâqayt qalmadı ve 2014 senesi iyül ayından başlap FSB hadimleri oña kelip başladılar. Evinde eki kere tintüv keçirilgen edi, fevral ayında 2016 senesi apiske qapatıldı. Şu vaqıttan o, terrorist teşkilâtınıñ azası olğanında ve cebeden iqtidarnı elde etüv planlaştıruvında qabaatlanıp apiste yata. Kuku Emir-Useinge 25 yıl apis cezası qararı çıqarıla bile, mahkeme ve taqiqat ale daa bu künge qadar devam etmekte. İşte, er birimiz bu yazılı mektüplerge, yazuvlı şiarlarğa qoşula bilemiz. Ve tünevinki adiselerge endi keçsek, qırımtatarlarğa malüm olğanı kibi qarşı basqı şimdi devam ete. FSB Bağçasarayda Qurultay delegatı ve Mustafa Mustafayevniñ evine keldi. Vesiqalarnı baqmağa olar, yani FSB hadimleri imkân bermegenler. Faalniñ sanki oğlu bank krediti boyunca paralarnı vaqtında tölemegeni sebep olğan. Ev saibi bu malümatnı red ete. Keliñiz, eñ baştan levhanı seyir eteyik, soñra ev saibinen bağlanacaqmız. Qurultay delegatı Mustafa Mustafayev evine Rusiye Silâlı quvetleriniñ hadimleri saba basıp kirdi. Oğlu Fahrini qıdıra ekenler, ev saibi aytqanına köre, oğlunen beraber yaşay, amma o diger evde qayd olundı. Politsiya hadimlerini evge qoymamağa tırıştı, amma olar cevap olaraq qorquzdılar. Mı seyças vızovem OMON, govorit, i potom eşö bolşe problem budet. Evde teşkerüv dep, er şeyni aqtarıp, politsiya tintüv keçirdi. Mahsus hızmetler hadimleri ev içinde video ve foto çıqarğanlar. Babasınıñ añlatqanına köre, oğlunı bankta olğan kredit işi boyunca qıdıra ekenler. Mustafa Mustafayev aytqanına köre, oğlunıñ bank ögünde iç bir borcu yoq eken. Ya ayttım, говорю, зачем так сделали, говорю, мы вызвали бы, он сам пришел бы вам, все, все бы вам эти бумаги, все принес бы всем. Mustafa Mustafayevniñ evinden çıqıp, işğalci polis hadimleri oğlunıñ evine ketti. Anda da tintüv keçirdiler. Yasaq olunğan bir şey tapılmağan soñ, onı Aqmescitke polis bölügine davet etkenler. Dom nedostroyennyy zdes. Oni priyehali süda sotrudniki FSB i prodoljayut osmotr ili fotosyomki. Faaller Mustafayevlerniñ evlerinde keçirilgen tintüvni basqı dep adlandıralar, çünki Mustafa ağa er vaqıt öz pozitsiyasını açıqtan-açıq köstere. O, İlmi Umerovnıñ mahkeme davasında şaat olaraq iştirak etken edi, bunen beraber o diger Kreml tutqan mabüslerge destek köstere. Eto aktsiya ustraşeniya i, koneçno, vot eti vızıvaet opaseniya, to, çto snimali otdelnıye komnatı, sostavlyali shemı. Ya ne isklüçayu, çto zavtra v kakoy-to iz etih komnat, v kakom-to şkafu mojet okazatsya çto-to iz zapreşçennogo. Rusiye silâlı quvetleri qırımtatarlarnıñ evlerinde er afta tintüv keçire. İnsanlarnıñ qabaatı olmasa da, evlerine basıp kirmek içün sebep tapalar. İnsan aq qorçalayıcıları bu episi areketler qırımtatarlarnı qorquzmaq ve Kreml rejimine boysundurmaq içün yapılğanından emin. Elvina Sedulayeva, Zaman, ATR. Qurultay delegesi Mustafa Mustafayev biz ile şimdi bağlandı. Alo. Alo. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, nasılsıñız? Sağ oluñız, bir qararımız, yavaş, oğa da şükür deymiz. Mustafa ağa, tarif etiñiz, tünevin saat qaçta sizge keldi FSB hadimleri, tintüv nasıl keçti? Doquzğa 20 daqqa qalğanda keldiler, qapınıñ yanında maşna tura edi. Men çıqtım, soradım, ne bastılar desem, bular maña ayttılar, arabacını bekleymiz dediler. Başqa yerde tursañız olmay edimi deyim. Ya sizge ne ferqa bar dediler. Ya sizler evelki kelip maşnalarnı qoyasız, soñ bizden şeyler coyula dedim. Soñ olar kettiler. Beş daqqanıñ içinde baqsam, oğlum keldi, olar kirdiler, körsettiler postanovleniye. Amma postanovleniyeni bergende meni qoluma bermediler, berdiler oğlum qoluna. Soñ men olarnı üyge jibermeycek oldım. Olar ayttılar, jibermeseñiz, biz şimdi mecbur olarıq spetsnaz çağırma. Spetsnaz kelir, daa başıñızğa daa bayağı işi çıqardı. Böyle oldı. Soñ evge kirip, ne qıdırdılar, ne ayttılar ve nasıl tintüv keçti evde bir qanunsız areketler kördiñizmi? Aslında, umumen tintüv bu qanunsız şey bugün yapılmaz. Men soradım. Alo. Men soradım, sizler kimsizler, sizler dedim. Körsettiler, üç tane adam körsetti udostoverneniyalarını. A bir ane yaş qızçıq bar edi, ya ya bu kim deyim. Bu ponâtoy dey. Ya Ryohandan keldi deyim. A biz özümizden ketirdik dedi. Ya ya niçün özüñizden ketiresiz? Sizge ne ferqı bar dey. Ya bizge maña ferqı bar dedim. Niçün degende, soñ sizler ketken soñ er vaqıt bir şeyler coyula deyim evlerde dedim. Ne böyle. Ya ne içün kelgenlerini ayttılarmı? Bir sebep taqdim etildimi? Meni oğlum, meni oğlum on yedi senesi alğan bir ssuda ükümetten na razvitiye selskogo hozâystva. Men oğa ayttım, men ayttım, deyim, ya da yıl bitmedi, bir şey olmadı, daa vaqıt bar, yılnıñ soñunca da da bar, i bizim daa bir yılın vaqtımız bar, bir buçuq yılğa bergen olsañız, deyim. Ne kerek bar böyle kelmege, çağırğan olsañız, keler edi özüñiz yanıñızğa desem, yoq, bizni zakon şay dep ayttı. Evde, biz bilemiz, keçenleri bir çoq vatandaşlarımıznıñ evinde tintüv keçirilgeni vaqıt, işte, maddiy ve maneviy taraftan bir çoq ğayıplar ve zarar körgenler. Tünevin alınğan malümatlarğa köre, siziñ eviñizni fotoğa, videoğa, er şeyge çıqarıp ketkenler. Siz bunı ne, ne içün olğanını tüşünesiñiz, nenen bağlaysıñız? Bütün odalarını resimge aldı. Men sorayım, gör, ya bunı ne yapasız, dedim. Oğlum üye başqa yerde yaşağan, mında şimdi vaqıt içün yaşay, mana na bu bir dane odada. Onı kiriñ anda ne yapsañız yapıñız, dedim. Amma mında işiñiz yoq desem, yoq, gör, bütün zakon kele. Ebet, dedim. Gecesine sizlerniñ yahşı yığılar, dedim. Sizler şimdi bütün episini yahşı yaparsız, gör, yarın başqaları keler. Başqaları kim deysiz, dey. Men yarın endi maska-şoular kelirler, dedim, qorquzmaq içün, dedim. Soñ lafta, laf etkende ondan beraber o maña ayta, Vam nado smiritsâ, dey. Ya говорю, smiritsâ s çem? Smiritsâ s tem, çto prişla drugaya vlast. Ya говорю, ya poняl, говорю, vaş vopros, говорю. No zato za semdesât let, говорю, eta vlast ne sdelala dlâ menya niçego horoşego, dedim. Ne snyala s menya obvineniye, ni s menya, ni s moih detey, çto ya predatel, dedim. Lüdi, kotorıye voyevali, uşli na front v tridtsât devyatım godu, vernulis v sorok sedmom, ih тоже razžalovali, ordena posnimali i тоже deportirovali. Kak s nimi razbiratsâ togda budete, govoryu, esli vı hotite, ştob ya smirilsâ. Aslında men mına şimdi tüşünem, bu vı dolžnı smiritsâ degen sözleri endi bu insanlar bile añlay, işte pozitsiya içün eviñizge kelgenlerini, doğrumı? Ebet, ebet. O ayta, niçün adamlarnı topladıñız, dey. Men o adamlarnı toplamadım, adamlar özleri keldiler. Men bir kimsege telefon açmadım, aytmadım, keliñiz meni qapınıñ yanına. Adamlar özleri keleler, olar bileler naz olğanını. Şto biz birlik olmaq kerekmiz, er bir-birimiz yanımızda turmaq kerekmiz. Ne qadar insan tünevin toplaştı eviñizniñ ögünde? Yüzden ziyade adam bar edi. İnşallah. Mına şimdi bu alda nasıl areketler yapılacaq FSB hadimleri tarafından? Evde tintüv keçirip kettiler, endi ne olacaq ve siz bu yapılğanlardan ne bekleysiñiz? Men bizim evge MVD Rossii po Krımu keldi, Sledstvenıy komitet. E saat doquzğa meni büyük oğlumnı Fahrini çağırdılar Sledstvenıy komitetke. Amma şimdi anda barğan soñ haberim bilecemiz ne olğanını. Siz özüñiz ne yapmağa planlaştırasıñız? Bir qanuniy areketler olsa, şikâyetler bermege başlaycaqsıñızmı? Qolumdan ne kerek kelse, öyle yaparım. Amma şimdi daa bir bilmeymiz, ne manadan keldiler. Ya meni qorquzmaq içünmi, ya cemaatnı qorquzmaq içünmi, onı daa bilmeymiz. Ya siziñ tüşünceñizge köre, esas versiya neden ibaret? Ne içün bugün işğalciler mına vatandaşlarımıznıñ evine kelip tintüvlerni keçireler, birileriniñ evinden işte Birikmeleri ğayıp ola, digerlerini evinden şimdi sürgün ettiler. Sizce, mına bugün tünevin sizge keldiler, ne içün bu vaziyet şimdi Qırımda daa da çoq kerginleşe, versiyañız barmı? Bilesiñ, men, men aqlıma ne kele, bular episi yapalar bizni qorquzmaq içün. Bütün dünya bile bu ükümetniñ olğanını, a biz, tek bizler, qırımtatarlar, mında Qırımda yaşağan soyları, olar oğa razı olmaylar. Bu alda ne yapa bilemiz? Özümiz içün, özümiz yapqan işimizni devam etecemiz. Başqa çare yoq. Onı, misal içün, qorquzmaqtan fayda olmaycaq. Mustafa ağa, men malüm olğanı kibi, siz Qurultay delegesi da olaysıñız, qırımtatar halqnıñ Qurultay delegesi. Siz bu yapılğan tintüvni faaliyetiñiz ile bağlaysıñızmı? Ve aslında aytıp, mına, özüñizni kenardan baqsañız, faaliyetiñiz neden ibaret? Ebet, aytam da, o birinciden qorquzmaq içün. Birinci o. Meni qorquzmaq, menim balalarım qorquzmaq, qomşularım, episiniñ mallede adamlarnı qorquzmaq içün hem de er kes dayanıp olmay. Çoqusı kelip ağlap-ağlap kiteler, mana ne oldı, naz oldı dep. Olğan şey oldı endi, bizge, misal içün, biz qarardan bir şey yapmaymız, qararnıñ içün yapamız. Ağır mesele bu, ebet, amma başqa çaremiz yoq. Bu da bir bir sınavdır bu bizge. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. İşte, oğluñız çağırılğan yerge barğanından soñ Alla razı olsun. haberlerni Eliklerde bekleymiz. körüşeyik. Eliklerde körüşkence. Biz ile şimdi telefon vastası ile Qurultay delegesi Mustafa ağa Mustafayev bağlanğan edi. Tünevin onıñ evinde, malüm olğanı kibi, tintüv keçirilip, evindeki Bütün eşyalarnı, bütün odalarnı fotoğa ve videoğa çıqarğan işğalciler ve bugün, yañlışmasam, onıñ oğlu Taqiqat komiteti binasına baracaq, onı onda çağırğanlar ve bundan soñra haberler meydanğa kelecektir. O sebepten Zaman informatsion programmalarını seyir etiñiz, anda soñki malümatlar ile sizlerni vatandaşlarımız, Bizim mühbirlerimiz, elbette ki, tanış etecek. Tünevin Mustafa Mustafayevniñ ömür arqadaşı evlerinde ötkerilgen tintüv aqqında da aytıp berdi. Keliñiz, eñ evelâ onı diñleyik, soñra Skype vastası ile bağlanmağa devam etecekmiz. Balama dep keldiler, amma aqayım milliy areketniñ sebebinen balamı manaçıq ettiler. Oğlum kelip çıqqan soñ, soñ oğluma, mına bu kerek bizge dep, Oğluma başladılar netmege, Sen eviñ qayda, sen qayda yaşaysıñ, sen nesiñ? Men mında yaşayım, dedi. Ana, biz keldik tintüv mesele, ne manada? Ana, biz keldik o tintüv meselesine, biz özümiz bilemiz ne qıdırmaq kerek. A ne qıdırmaq kerek, aytıñız. Aytmaylar. Tapsaq aytırıq. A men mında yaşamayım, menim anam babam yaşay. Men, men mında yaşayım, bu menim evim degil, bu menim anam babam evi, degen soñ, evet, bir parça tartışma oldı amma, no, ayda kene de ciberdik evge, kirdiler. Özlerinen beraber bir dane panyetoy ketirgenler. Bütün kâğıtlarım, bütün dokumentlerim birer, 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 birer episini baqıp çıqtılar. Bizge kompyuter kerek, bizge Feysbuk kerek, bizge flaşka kerek dediler. Tinttiler, soñ er yerde foto çekip, fotolar çektiler, bütün evlerin. Balam anda-mında cürmese, çalışsalar, yapsalar, endi yapacaq mına bir biznesini yapacaq, bir ayvan baqacaq olğan da, o ayvan da endi zarar ketirip başladımı yoqsa? Degen izaatnı bergen ev bikesi, Ürmetli dostlarım, men ise sizge vade etkenim kibi, endi Skype vastası ile Bağçasaraydan Seydamet bey Mustafayev biz ile bağlandı. O, tünevin olıp keçken tintüvlerni canlı şekilde Facebook saifesinde köstergen edi. Onı selâmlayıq. Alo. Alo. Seydamet bey, selâm aleyküm, eşitesiñizmi? Ğaliba, Seydamet bey bizni eşitmey. Rejissörlarımızdan bu tehnik problemni çezmege rica etem. Ve bundan evel, elbette ki, şimdi bağlanacaqmız, inşallah. Ondan evel ilânı kene de devam eteyik, aziz dostlarım, ki, siz de yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızda telefon nomerası vastası ile biz ile bağlana bilesiñiz. Ve siziñ, elbette ki, siz de bizim yayınımızğa qoşulmağa isteseñiz, Skype vastası ile Skypeqa da dostluqqa qoşulıñız. Kelecek. kelecek yayınlarımızda biz sizle bağlanacaqmız. Çünki şübesiz, Qırımda ve yarımada arasında bağlarımız, yazıq ki, üzüle ve biz biñ kilometr nen ayırılamız, daa da çoq belki de, bu süriyat vaqtını alsaq, daa da çoq belkidir, lâkin kene de bu bizni ayırmasın bir-birimizden ve birligimizni da böyle şekilde köstermege mümkün ki, qıtadan, yani Ukraina qıtasından Qırım ile bağlanmağa bizler içün pek müim. Qırımdan soñki haberlerni birinci nutqlardan eşitmege, elbette ki, bizler içün pek müim. Seydamet bey Mustafayev ğaliba endi bağlandı. Alo. Alo. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Nasılsıñız? Allağa çoq şükürler olsun, güzel. Seydamet bey, mına siz tünevin tintüvde bulunğan ediñiz, yani olıp keçkende. Nasıl ögrendiñiz tintüv olıp keçkenini Mustafa bey Mustafayevniñ evinde? Prosnulся utrом в devet çasov utra, po-moyemu, da, v devet çasov utra prişla novost, çto prohodit obısk na şestom mikrorayone i tak dalее. Nu, vo skolko konkretno načalos obısк, ya ne znayu, no Novost prişla v devet çasov, poetomu s deveti çasov ya byl na meste. Yani añlağanıma köre, vatandaş, mına şimdi men Mustafa ağanen laf ettim, vatandaşlarımız ep olıp keçken tintüvlerni ya Feysbuk saifesinden ögrene, işte, ya da başqa, yani bir kommunikatsiyalar kene de bar. Siz de anda kelip çıqtıñız, ne kördiñiz birinciden kelgende? В первую очередь увидел людей, активистов гражданских, которые не остались безразличными к чужой проблеме, отозвались на чужую проблему, оставили свои семьи, не посмотрев на холод. Вчера было сильно холодно. Приехали и стояли до последнего. Tintüv nasıl keçirildi siziñ közüñizden böyle baqsaq? Siz em de evniñ civarını çıqarğan ediñiz, bularğa nasıl qıymet kesesiñiz? Nasıl keçirildi, nasıl oldı? Mustafa Mustafa Ağayevniñ reaktsiyası, digerlerniñ reaktsiyası neden ibaret edi? Obısк, kak udivitelno, proşol v etot raz neobıçno. Ne bylo OMONa, nikomu ne ugrojali, nu, ya imeyu v vidu iz aktivistov. Reaktsiya Mustafa ağa byla horoşay, to est byla tvördoy, on stoyal na svoyom. Ponaçalu, nu, on rasskazyval to, çto oni kogda zahodili, on ih ne hotel puskat, nu i tak dalее. To est nikto tam slabost ne pokazyval svoyu. Siz Mustafa beyni nasıl tanıysıñız? Sizce ne içün bugün işğalciler onıñ evine keldi? Ebet, biz añlaymız, oğlunıñ işte kredit meselesi, bular episi manaçıq, ya da, ya da nasıl, siz nasıl tüşünesiñiz? Ya Mustafa ağa znayu kak krımsko-tatarskogo aktivista. To est, takoy je çelovek, kotorıy ne ostavlâet, ne ostayotsa bezrazliçnım na çujuyu bedu. On vsegda otzıvayetsa na çujuyu, na, na çujuyu bedu. I ya dumayu, to, çto sın i nalogi, eto bylo vsyo predlog. Prişli konkretno k nemu i pokazat, çto mı segodnâ prişli tak, a zavtra mojem priti po-drugomu i zabrat. Alla saqlasın. Ya bu areketlerge nasıl qıymet kesip, siz aslında nasıl tüşünesiñiz, ne içün bu yapıla ve bunen nasıl küreş yollarını köresiñiz? Nu, delayut oni eto iznaçalno, kak ya eto viju, çtoby zapugat nas, çtoby podavit. Это первый момент. Второй момент, они э, злятся, им не нравится то, что из, на, из числа нашего народа не идут с ними на, э, скажем, сотрудничество. Третий момент, то, что все это мы освещаем. Угу. Э, это им тоже сильно не нравится. Угу. Э, потом и решение к этому я вижу такое. Э, то, что мы должны объединяться, мы должны быть вместе всегда. И на такие проблемы, вообще не, какие бы ни, не были бы проблемы, мы должны выходить вместе всегда их э, преодолевать эти проблемы. Угу. Mına siz ayttıñız, olar begenmeyler, biz videoğa çıqarıp, bularnıñ episini köstergenimiz içün insanlarğa, digerlerine, halqara seviyede bu episi siziñ çıqarğan videolarıñız zaten malümdir. Havflı degilmi bugün böyle faaliyet ile oğraşmağa? Qaydan küç tapıla? Snimat, vesti strim на сегодняшний день в Крыму это стало не очень безопасно. Угу. Потому что, э, если возьмем недавний случай, это Алимдар Белялов, э, которого совсем недавно забрали, украли, скажем, деньги. Угу. Потом, короче, забрали все. На сегодняшний день даже забрали машину, и ничего у него не осталось. И когда к нему пришли с обыском, ему четко, конкретно указали, то, что вот ты все освещаешь, поэтому мы тебя лишим всего. Перестань это делать. Угу. Да, то есть со слов э, сотрудников ФСБ, МВД мы слышим и понимаем, то, что на сегодняшний день это не очень безопасно заниматься этим в Крыму. Угу. Ya böyle alda ne yapmalı? Eger ki aktivistler, faaller olmasa çıqarmağa videonı, yapılğan tintüvler aqqında iç kimseniñ malümatı olmaz. Elbette ki, olur, lâkin bu böyle seviyege köterilmez. Siz de bu videonı çıqarğan insanlardan birisiñiz. Kelecekni tüşüngen olsañız, nasıl köresiñiz kelecekni ve bugün de bugün böyle aktivistler çoqlaşamı ya da azlaşa, nasıl baqasıñız buña? Сегодня число активистов, я думаю, в большую сторону, что увеличивается, не уменьшается, это точно. Угу. И сколько бы они нас не хотели бы запугать, если мы будем едины и нас будет много, мы будем все выходить. И каждый, кто выходит, будет снимать и освещать, занимать этой должностью, освещать угу. все происходящее в Крыму. Если будет это массово происходить, то я думаю, что они не смогут они ничего сделать. Угу. Çoq sağ oluñız, Seydamet bey, bizle bağlanğanıñız içün. Ve soñ olaraq da bir sualim bar sizge. Siz qırımtatar gençleriniñ temsilcilerinden, vekillerinden birisiñiz ve bir qaç nesil keçken soñ, olsun 20, 30, 40 yıl, qırımtatar halqınıñ, işte, körümli insanları, yani bugünki yaşlar olacaq, siyasetçiler, iqtisadiyat saası, din saası olsun, medeniyet, til, edebiyat, bularnıñ episi bugün olğan yaşlarnıñ qolunda olacaq kelecekte. Siz bu kelecekni nasıl köresiñiz ve yaşlar buña irişmek içün bugün ne yapmalı? Ну, чтобы за народом осталось будущее, как я говорил в начале, э, мы должны быть едины. Если мы будем едины, если мы объединимся э, вокруг религии, да, э, будем отзываться на чужие проблемы. То есть, если будем, как сказать, э, как одна семья, угу. то за этим народом, за нашим народом будет будущее. Но если мы сегодня не объединимся и не будем вместе, то будущего я за нашим народом не вижу. İnşalla, birlik er daim yanımızda olur. Biz ile Skype vastası ile Seydamet bey Mustafayev bağlanğan edi. Faaliyetiñiz içün teşekkürlerni bildiremiz. Allah razı olsun. Biz ise programmamızğa devam etemiz, ürmetli dostlarım, ve sizge vade etkenim kibi, keliñiz daa bir qaç soñki haberlerni muzakere eteyik. Fevral 26 davası boyunca mahkeme kene de diger künge keçirilgen. Tünevin qadılar qorçalayıcı tarafınıñ tek şikâyetlerini qabul etken. Malüm olğanı kibi, Ali Asanov, Mustafa Degermenci ve daa beş vatandaşımıznı işğalciler 26 fevral künü 2014 senesi Ukraina Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası yanına çıqıp, sanki dersiñ qalabalıqta iştirak etkeninde qabaatladılar. Bu davada eñ müim figurant Ahtem Çiygoz, malüm olğanı kibi, keçenleri azat etildi. İlmi Umerov bildirgenine köre, şimdi işğalciler 26 fevral davası ile ne yapacaqlarını bilmey, aynen şu sebepten olar kün-künden mahkeme oturışlarını diger künge avuştırmaqtalar. Mında ise, aziz dostlarım, faaliyet devam ete, işğalcilerge qarşı Avropa Birliginiñ nevbetteki sanktsiyaları, Kreml nezaretindeki Aqyar gubernatorı Dmitro Ovsânnikov endi Avropa Birligine barıp olamaycaq. Bu qarar Avropa Birliginiñ resmiy mecmuasında tünevin derc etildi. Şu yerde Ovsânnikovnıñ cemaat ögünde çıqışta bulunıp, Qırım işğaline qol tutqanı Bildirile. Ovsânnikovnı bütün keçken sene iyül ayında Aqyar gubernatorı olaraq Putin tayinlegen edi. Tünevin ise Ukrainada İtibar künü qayd etildi. Malüm olğanı kibi, Maydanda millionlarnen insanlar iştirak etti, olar arasında qırımtatarlar da bar edi. İnsanlar Qırımdan köçip Kiyevge kelip, Kiyevge Ukraina vatandaşlarını ki destek etkenler. Keliñiz beraberlikte levhanı seyir eteyik, soñra programmamızğa devam etecekmiz. Krımskotatarskiy narod, vernyy svoim natsionalnym traditsiyam, byl, est i vsegda budet s natsionalno-demokratiçeskimi silami Ukrainy vmeste s vami. Qırımtatarlar Ukrainanıñ Avropa integratsiyasına qol tutmaq içün Qırımdan Kiyevge barışıq aktsiyalarına kele edi. Eñ faal soylarından biri Ahtem Çiygoz olğan edi. O, azat etilgen soñ Mustaqillik meydanında ilk sefer buluna. Qırımtatar bayraqları ile çadırlar qayda turğanını köstere. Mı hoteli pokazat, çto mı, krımskiye tatarı, vsegda budem s Ukrainoy. Mı vse stoyali oçen blizko drug drugu, nastolko ogromnoye koliçestvo lyudey, i ya kak bı po oşuşeniyam videl, çto eto kiyevlâne podnyalis v zaşçitu svoih detey. Meydanda yüzge yaqın qırımlı nevbetçilik yapa edi. Qırımdan aş ve qalın urba ketirile edi. Narazılıq aktsiyasına qırımlı artistler de qol tutqan edi. Osmanovlar ailesi Maydanğa kelip, faallerni aşata edi. Qırımdan qazan, pırnıç ve et ketirile edi. Er kes milliy aşlarnen sıylana edi. A çto vı zdes varite? Plov. Plov. I skolko v takuyu kastrülю pomeşçaetsya? Kilogramm, naverno, sto. I skolko vı uje zdes dney varite? Vtoroy. Vtoroy den? A poçemu? A? Poçemu? Dlâ narodu pomoç. Aile başı Mustafa Osmanov Avropa kelecegi içün semetdeşlerinen bir sırada tura ediler, dep ayta. Andriy Guk, İtibar inqilâbı vaqtında Maydannıñ tibbiy hızmetini idare etken edi. Miting iştirakçileri soğuqlanğanda ya da gripp olğanda olarnı tedaviyley edi. Soñra yaralarını sarğan edi. Elinden kelgenini yapa ediler, dep hatırlay. Perşih pomerlih, ot, tse faktično prinesli, koli ya buv na çerguvanni, i tse bulo, zaraz tse vje nemaye, tse bula Çeburečna. От біля готелю Козацький. І не секрет, що медична служба штабу національного спротиву Євромайдану надавала медичну допомогу як протестувальникам, так і постраждалим з силових структур. İtibar inqilâbı bir çoq ukrain ve qırımtatarı içün yañı Ukrainanıñ qurulışı oldı. Bu esnas Ukrainanıñ şarqında cenk vaziyetinde ve Rusiyeniñ Qırım işğali vaziyetinde devam ete. Akimiyetten talap etilgen şeyler deñişmey qala. Ми вимагаємо гідного життя. Саме це і є вимоги Майдану. Люди знов вийдуть і будуть питати, де всі ці вимоги. І так буде до тих пір, поки їх не буде до останньої виконано. Эльвина Сейтбулаева, Маргарита Потапова, Асан Эминов, Заман, ATR. Meraba daa bir kere, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli dostlar, ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve vade etkenim kibi, bizim studiyamızğa bir qaç künden berli yaşlar kele. Bugün de studiyamızğa Fevzi bey Mamutov teşrif buyurdı. Bu, belli qırımtatar sportçısı, küreşçi ve halqara seviyede master sportı. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ olun. Nasılsıñız? Yahşı, Allağa şükür. Eñ evelâ siziñ faaliyetiñiz ile, faaliyetiñiz aqqında laf etmege ister edim. Ne içün küreş ve ne vaqıt bu sevgi küreşke başlandı? Nu, bütün yaşayış küreş. Em de. Bu umumiy böyle şekil. Em de küreşke men Aqyarda yaşağanda, mektepten qaytanda menim evim yanında bar edi sport salonı. Onda kirip, körsem balalar çapqalay oynaylar. Ana, o vaqıtten beter O vaqıtten başlayıp, endi 17 yıl keçti. Küreşeyik işte yavaş-yavaş. Küreşemiz, siz, siz ayttıñız çoq güzel bir şeyni, men bütün ömür küreş dep ve 17 yıldan berli küreşemiz. Tek sport saasında küreşesiñizmi ya da başqa şeyler ile küreşesiñiz? Şimdi tek sport, ebet, çoq vaqıt alıy. Başqa iç mülkün kime olsam, oña yardım etmek tırışam, amma küreş içün tek sport bugün. Mende. Bu küreş saasına keçsek, sport saasına keçsek, ne vaqıt endi professional şekilde bunen oğraşmağa başladıñız ve birinci yarışıñız ne yerde olğan edi? Birinci, men bilesem, birinci kere yarışım oldı Aqyarda, bilmeyim, daa bala, bala ekende. Ya professional 2008-nci sekiz senesinde Ukrainanıñ sbornaya komanda degen onda kirdim. 17 yaşına edim. Öyle. Ve soñra nasıl başladı siziñ mına bu künge kelgeniñiz? Bu künge sekiz, sekiz kere Ukrainanıñ çempionı oldım. Bir kere mına bu yıl yazda İspaniyaya barıp, Gran-pri turnir, onda birinci yer aldım. Soñ dünyanıñ çempionatında sentâbrde Litvaya barıp, onda beşinci yer aldım. Amma istedik elbette. Elbette ki, er kes birinci yerni istey. Amma nasıl oldı, öyle oldı işte. Aslında bütün dünya çempionatında beşinci yerge kirmege, menimce, bu büyük muvafaqiyettir. Elbette ki, siz er daim. Elbet, muvafaqiyet, amma isteysiñ, elbet isteysiñ ğalebe qazanmaya. Men, inşallah, elbette ki, daa kelecegim, daa kelecegimiz bar. Ya mına küreş aslında siz içün nedir? Sport ayatıñızda nasıl rolni ala? Ve, bilmeyim, bu, bu aslında sport çeşitine böyle bir köz taşlasaq, ne içün küreş sport çeşiti? Çünki biz bilemiz, daa bir çoq diger sportlar da bar. Ebet, Söyleyim da, evim yanında iç küreş edi, onıñ içün bala ekende daa añlamayıp öyle sevdim bu bu sportı. Men. Başqa sportta, başqa işte men özümi körmeyim bütün, bütün yaşayış. Bu öyle sporttır, küreş. Oñı, onı başlayıp añlasañ, sen ondan soñ onsız yaşamay olmaysıñ. A ne misal olaraq añlamağa kerek siz? Nasıl Añlamaya eñ müim özüñ, şeyler? özüñ, özüñ başında sen añlaysıñ, mına, men yuttırdım, men istemeyim, men başqa onda varmaycam. Balalıqta çoq balalar öyle aytalar. Amma ekinci künü Gene qaqıp, gene mektepten kelip, gene kitiler sport salona, em de gene, gene yuttırıp, yutup keçe işte yaşayış. Başlaylar añlamaya nasıl kerek küreşmeye, nasıl kerek yaşamaya, çoq şey, çoq şeyler ebet bere. Ne içün sorayım? Çünki aslında bu küreş belli qırımtatar sport çeşitleri sırasında ve evel-ezelden işte büyük pelvanlar küreşti, işte bu da, bu da Ya bizim, ya bizim Qurban bayram, Oraza bayram bunda Kiyevde olğanda küreş yapayıq da balalara. Ya o balalar bilmeyip, bir, bir kere trenirovka yapmayıp, bilmeyip nedir o küreş, olar bir-birini alıp küreşeler da, bilmeyip onı. Onıñ içün bu qanımızda vardır. Küreş. Evel-ezelden, ebet, episi küreşiydi. Qırımtatarlar bayramlarda küreşiydi. Bilmeyim. Qoçqar almağa içün. Ya, ya. Ana, qoçqar seviyler, onıñ içün küreşiler işte. Anası. Ya, mına, eger ki biz küreş sport çeşitini alsaq, digerleri ile qıyaslanğanda nenen ayırılıp tura sizce? Nasıl özüne has hususiyetleri bar bu sportnıñ? Men bilesem, greko-roman küreşi, o bir sport, anda apaylar yoq. Başqa öyle sport yoq dünyada. Bu er adam sportı. Ne içün, ne içün desen, Qıyın ve harakter degen şeyi, bilmeyim, harakter, soñ daa işte yaşayış içün pek poleznıy deyim. Sizge yardım etemi mına küreş sportında? Nasıl? Ebet. Siz meni çağırdıñız bunda, endi köresiz. Onıñ içün yardım ete. Ebet, nasıl deyim, bu, bunı rusça söylesem, yaramay olmazdır. Na segodняшний день спорт, как он может помогать? Естественно, он развивает характер, естественно, развивает дисциплину. И это дает в жизни, наверное, такие качества, которые может дать исключительно спорт. То есть, занимаясь каким-то другим делом, ты э, не столько требователен к себе, наверное. Mm-hmm. Ну, не, не, не во всех сферах ты можешь быть столь требователен к себе, потому что э, чуть уменьшаешь планку требований к себе, результат ну, резко исчезает. Это вот mm-hmm. именно между снижением планки и пропада пропаданием результата очень маленький срок. Mm-hmm. Поэтому это дает э, понимание жизни, mm-hmm. того, что есть горечь поражений, есть сладость побед. То есть это как э, модель жизни такая. Yani em de psihologik ceetten sport çeşiti insanlarğa işte... Ebet, 60 protsent, nu, sportta 60 protsent o psihologiya. Bile balaban büyük yarışlarda ep sportçılar kelip endi 15, 17, 20 yıl sportta. Episi quvetli, episi. Amma psihologiya 60 protsent ebet. Müim yerni ala. Yerni ala, ya. Ya nasıl misal olaraq psihologik ceetten siz bu küreş sportına baqasıñız ve nelerni qullanasıñız mına ğalebege irişmege içün? Ну, если брать э, в плане психологии, э, ты должен побороть, э, допустим, волнение. Если ты э, волне- э, больше, наверное, нужно побороть боязнь проиграть как раз. Все, э, основная масса проигрывает из-за того, что боится проиграть. И я думаю, в жизни так же само. Э, Так, также, если ты э, что-то хочешь сделать и э, боишься, э, что это получится неудачным, откладываешь это на потом, на потом, на потом, и все, потом такой возможности уже не будет. Вот э, в этом и есть вся психология. Нужно пробовать, нужно делать все в жизни всегда, что э, в рамках, конечно, э, Kene de bir разумного. motivatsiya olmalı. Ve Ebet, mence sport bu motivatsiya. müim motivatsiyalardan biri. Motivatsiya, ya, e, elbette, mo- e, motivatsiya çoq. Motivatsiya e, sen anañ, babaña, e, nu, e, ğururlanırlar. E, soñ sen milletiñ seni e, bilip ğurur olacaqlar. Soñ e, Olimp, olimpik, dünya, dünya çempionatınıñ medali olsa sende, sen endi seni bilip, sen endi özüñ qoranta degil, özüñ milletiñ içün Örneksiñ. Ebet, sen olaca, sen ne isteseñ özüñ milletine, sen endi o şeyleri söyleyceñ, em seni diñleycekler. Siz mında Ukrainada, elbette ki, halqara yarışlarğa barıp, Ukrainağını temsilci olaraq barasıñız. Qırımtatar olğanıñız ne qadar belli andaki yarışlarda? Qırımtatar olğanımı? Misal olaraq ne içün aytam, mına Eurovideniye 2016da Jamala iştirak etkende er kes mına Ukraina temsilcisi, Ukraina yırı, lâkin bunen işğal etilgen soñra Amma endi asılında malüm oldı bu vaziyet, qırımtatarlar halqara arenada. Ve mence siziñ faaliyetiñiz de bu seviyede çoq müim sport saasında. Ebet, sport, sport inogda prepodnosят как такую вещь, которая вне политики, но пока на сегодня играет гимн и поднимается флаг на соревнованиях, естественно, спорт от политики, ну, сильно далеко не, не уйдет никуда. И, естественно, борьба это такой довольно, ну и любой вид спорта, это довольно молчаливые виды деятельности, э, где э, во время схватки кричать о том народе, который ты представляешь, Ebet. не можешь. И на самом деле э, все э, просто спортивное сообщество, опять же, Украины, э, уже довольно много раз, наверное, э, в средствах массовой информации, в личных знакомствах э, знают, что я единственный представитель крымско-татарского народа в сборной Украины, к большому сожалению. Но мы э, приложим все усилия, чтобы добавить количество, ну, увеличить это количество. Men bilem, siz şimdi bir şeynen oğraşasız ve bir küreş sportını qırımtatarlar arasında tarqatmaq içün bir Ya, faaliyet doğru. tarif etiñiz. Oğraşayıq. E, ne yapasız? Э, Есть такая замечательная э, образователь, ну, Идея. образовательная платформа, такая э, Q-Hub. Э, Вот. И с- э, эти ребята э, пригласили меня к себе э, в, в эту организацию. Я с радостью принял это приглашение. Как участники, И- они iştirakçi olaraq. Да, они участвуют, ну, у- и в Q-Hub есть четыре э, сферы, сферы деятельности. Сферы деятельности, одна из них это культура, одна из них это э, язык, э, информационная сфера и третья это как раз спорт и экология. И в рамках этого э, проекта, в рамках этого м, этой сферы мы э, решили организовать э, борцовский спортивный клуб, э, который на базе м, Я думаю, что это будет на базе Таврического национального университета. И э, этот спортклуб будет носить... Э, не, нет там никаких таких прям шовинистических настроев, что это будут только крымские, крымско-татарские дети. Э, я думаю, что все дети могут заниматься. И э, это, естественно, будет при поддержке крымско-татарских э, бизнесменов, крымско-татарских mm-hmm. деятелей. И, но в основном, естественно, э, пока сам не приложишь огромных усилий, mm-hmm. ничего не будет. Но это будет совершенно новая концепция тренировок, основанных на, наверное, ошибках или опыте моей карьеры. Mm-hmm. И абсолютно новый подход к детям, абсолютно новый подход к занятиям спортом. Ya siz şimdi bu karyera esasında nenen oğraşasıñız? Bu bu aslında bunı ne vaqıtqa yapasız, planlaştırasız yapmağa? Ne ve kimni anda celp eteceksiñiz? Añlaşıla, işte, Ukraina gençleri de ola bile, qırımtatar gençleri, diger millet vekilleri. Mında bilemiz, bir çoq teşkilâtlar bar. Ne vaqıt planlaştırıla bu açılış? Men bellesem, gelen yılnıñ başında endi açmaya isteyik, amma ya думаю, что все к этому ведет, потому что, в принципе, никаких уже преград нету. Осталось только приложить немножечко усилий, и к началу года это уже будет, мы пригласим вас на открытие. Sağ oluñız. Ve mına siz küzniñ başında bu dünya çempionatında iştirak etken ediñiz dep ayttıñız, beşinci yerni aldıñız. Ve şimdi qayda azırlanasıñız? Bir azırlıqlar barmı? Ne yapmağa şimdi planlaştırasız? Dekabrniñ başında Kubok Ukrainı degen yarışlar var. Ondan soñ İranda Dünyanıñ kubogı olacaq. İranda. İranda, ya. Onda varacamız. Yañı yılda başlanacaq gene yañı sezon. Bir anda bir çoq diger şeyler. O yana da baqmayım, şimdi daa bunı bitirmege kerek. Nasıl ğayeler, nasıl maqsatlar özüñizniñ ögünde qoyasız? Siz sportçu olaraq, mence, endi belgilegendirsiñiz, ne siz isteysiñiz. Sportçu içün, sizce, eñ müim olğan şey ne ve ne isteysiñiz, ne bekleysiñiz, planlarıñız neden ibaret? Ebet, Dünya dünya çempionatınıñ dünyanıñ çempionatında ğalebe qazanmaq, em de, elbette, Tokio 2020 olacaq Olimpiada degen yarışlar, onda ğalebe qazansaq, Alla qısmet etse, o pek pek çoq yahşı şey olacaq. İnşallah, muvafaqiyetler sizge tileymiz. Sağ oluñız. Aqiqaten de, menim tüşünceme köre, sport saasında qırımtatarlar öz adını daa da çoq kötermeli ve siz böyle vastalardan birisiñiz. Ve soñ olaraq bir qaç sualim da bar sizge. Daa bir şey söylemek, daa bir şey söylemek istedim. Pomimo organizatsiyi sportivnogo kluba, organizovayıtsa, rebâta organizovayıt Kubok Gasprinskogo degen öyle yarışlar, futbol, po futbolu, i eto budet prohodit v voskresenye. Bu Adalet futbol taqımı Yoq, yoq, Adalet degil. On, tam budut uçastvovat, znaçit, komandı, predstavlennıye v Kievе iz, esli ya ne oşibayus, uzbekskih studentov, turetskih, ukrainskaya komanda i krımsko-tatarskaya komanda naşa. I est vozmojnost za nih priyти pobolet, no ob etom mojno uznat na sayte Q-Haba, tam dovolno podrobno opisano mesto provedeniya i, nu, sobstvenno, podrobnosti etogo turnira. Çoq sağ oluñız. Ve soñ olaraq biz bilemiz mına şimdi Qırımdaki yüz bergen vaziyetni ve Ukrainada er gençler, mında bulunğan episi siyasetçiler, sport saasında olsun, başqa saalarda olsam bu vaziyetke malümdir. Siz halqımızğa sizce bugün de bugün mındaki yaşlar ne yapa bile ve siz ne tiler ediñiz, ne isteysiñiz ve halqımıznıñ kelecegini nasıl köresiñiz? Как это можно видеть? Э, это в любом случае нужно, э, помимо того, что верить в это, да, каждый человек сам, э, каждый человек сам должен начать себя делать что-то для возвеличивания своего народа, угу. чтобы в твоем лице о твоем народе могли говорить, что это действительно трудолюбивый, это действительно воспитанный народ не, и образованный. Э, как раз нужно разви, ну, развитие себя, наверное, вот так вот, развивать себя, и тогда ты будешь э, ярким, достойным представителем своего народа, и тогда ты сможешь э, сделать э, как можно больше для него, чтобы э, мы вернулись в Крым, чтобы мы могли жить там и свободно дышать на своей родине. Несомненно, каждый должен начать с себя и развивать э, в любой сфере. Будь, то спо будь ты спортсменом, будь лучшим спортсменом, будь ты э, стоматологом, будь лучшим стоматологом в этом городе, в этой стране. Почему нет? Это все возможно. Çoq sağ oluñız bizim studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sizge de sağ oluñız. Bizim studiyamızda küreşçi, sportçı, belli qırımtatar temsilcileri, yaşlar temsilcilerinden biri Fevzi bey Mamutov bulunğan edi. Aziz dostlarım, saba programmamız soñuna yetti. Zaman informatsion programmasını Mavile Muhtarova ile seyir etiñiz. Körüşkence.